Aitäh, Siiri. Tere tulemast siis ka minu poolt. Täna räägime siis Nataljaga uuest tööturu ülevaatest. Ja tööturu monitooringus me siis põhiliselt, et miks me seda teeme, on vähemalt kolm põhjust meil, et esiteks keskpangana me monitoorime hinnasurveid tähelepanelikult ja hinnasurveid mõjutab loomulikult palgaareng olulisel määral, kuna tööjõukulud moodustavad ju tootmiskuludest märkimisväärse osa. Siis teisest küljest meid huvitab tööturu paindlikkus, sellepärast, et šokkidega kohanemine toimub suurel määral tööturu kaudu. Ja kolmas aspekt on siis majanduse pikaajaline kasvupotentsiaal, mis siis sõltub tööjõuressursist. Ülevaate struktuur on jäänud enam vähem samaks, mis ta meil siiamaani on olnud, et vaatame siis arenguid tööjõu pakkumises, siis hõives tööpuudusarenguid ja tööjõukulude oma. Et esiteks siis alustaks tööjõu pakkumise poolest. Et nagu te kõik teate, siis Statistikaameti esialgsel hinnangul suurenes eelmisel aastal päris märkimisväärselt rändesaldo ja siis tõenäoliselt vähenes rände tõttu ja ka loomulike struktuurimuudatuste tõttu tööealise elanikkonna hulk Eestis umbes 1,2%. Et siin on siis see muutus nagu väga pikaajalisel ajateljel ja kuigi loomulikult 90-ndate alguses olid muudatused veelgi suuremad, siis viimasel ajal on muutunud see kahanemise protsess ka nagu märkimisväärseks. Nüüd võrreldes Läti ja Leeduga on meil viimase kümnendi jooksul siiski mõnevõrra paremini läinud just väljarände mõttes ja tõenäoliselt on siis Eesti eeliseks see, et töörände sihtriik Soome põhiline on meile niivõrd lähedal ja sinna on võimalik sõita palju väiksemate transportikuludega ja seetõttu inimesed saavad välismaal töötades Eestis tegelikult elama jääda. Leedu peamisteks töörände sihtriikideks on märksa kaugemad maad on Iirimaa, Suurbritannia ja seetõttu on loomulikult see pendeldamise võimalus neil märksa väiksem. Ja Leedus siis on ka nagu valitsus juba pööranud sellele aspektile tähelepanu, et mismoodi säilitada väljarännanud kogukondadega sidet, et kuidas toetada siis selle rahvuse, kultuuri ja keele säilimist, et pikas perspektiivis oleks
tõenäosus suurem, et näiteks väljarändajad saaksid tagasi pöörduda. Nüüd eelmises ülevaates me arvutasime natuke, et mismoodi mõjutavad siis uued rahvaloenduse andmed tööturu näitajaid. Ja see kord me tegime läbi väikse sellise prognoosi kalkulatsiooni, et võtsime aluseks siis Statistikaameti rahvastiku prognoosi selle pessimistlikuma stsenaariumi, kus rändesaldo on kogu prognoosiperioodi ulatuses tasakaalus, eluiga pikeneb samamoodi nagu Statistikaamet eeldas ja summaarne sündimuskorda jõuab kaheni siis prognoosiperioodi lõpuks. Ja on näha, et rahvastiku struktuuri muutus, mis selgus siis rahvaloendusest. See tähendab, et välja rändas arvatust rohkem just fertiilse seas naisi, et see mõjutab sündivate laste arvu, kuigi sündimuskordaja tõuseb, siis nende potentsiaalsete emade arv on ju langeb ja siis pikas perspektiivis me siis näeme, et võrreldes varasema prognoosiga tõenäoliselt tuleb meile nagu siseneb tööturule veelgi vähem noori. Nüüd muidugi, noh, kui vaadata seda kui prognoosi, siis loomulikult see on suhteliselt optimistlikel eeldustel tehtud prognoos, sest et tõenäoliselt loomulikult rändesaldo vähemalt lähiaastatel kindlasti tasakaalu ei jõua ja samamoodi, noh, selle üle võib vaielda, aga kui vaadata ka näiteks Põhjamaa riike, siis sündimus, see tõus on ka pigem optimistlik. Nüüd tulles siis hõivearengute juurde, võib öelda, et eelmise aasta teises pooles kasvas majandus sisenõudluse toel ja siis see peegeldus ka tööturu näitajates, et teenindussektori hõivatute osakaal tõusis. Seal hulgas hõive kasvule andis positiivse panuse siis välismaal töötajad, kelle arv siis kasvas veidi kiiremini kui Eestis hõivatute oma. Siis me nägime, et mõnevõrra suurenes siis mitte palgatöötajate osakaal ja tööjõu-uuringu andmed näitasid meile langust töötleva tööstuse hõives juba. Et samas kui me vaatame teisi andmeallikaid, mis hõlmavad tegelikult päris suurt osa töötleva tööstuse palgatöötajatest, siis nende kasv küll võib öelda, et aeglustus eelmise aasta lõpus, kuid otsest langust nendest andmetest ei ole näha ja samuti ka mitte nii tormilist hõive tõusu üleelmise aasta alguses. Nagu ma ütlesin, siis hõive kasvu panustas siis panustasid palgatöötajad välismaal, see on see roheline tulp ja mitte palgalised töötajad, ehk siis ettevõtjad. Ja tegelikult aasta viimases kvartalis palgatöötajate aasta kasv oli negatiivne. Ja etterutates võib öelda, et mitte palgatöötajate osakaalu tõus
siis võimendab tegelikult seda tööjõu erikulu kasvu. Töötuse määr jätkas eelmise aasta teises pooles langust ja jõudis 9,3%-ni. Sealhulgas rõõmustab see, et langes ka pikaliste töötute arv ja heitunute arv ei kasvanud. Edaspidi me näeme, et tööpuuduse langus saab olema senisest tõenäoliselt märksa aeglasem, sest meie hinnangute kohaselt on juba praegu töötuse määr jõudnud lähedale navrule, ehk siis loomulikule tööpuuduse määrale ja selle töötuse struktuursele iseloomule viitavad siis piirkondlikud erinevused ja suured erinevused ka haridustaseme lõikes töötuse määras. Vaatasime ülevaates ka tööturu voonäitajaid, mis on siis leitud etu põhjal ja kasutades seda tagasivaatavat küsimust. Tööturu staatuse kohta aasta tagasi. Ja siin on kõik näitajad arvutatud siis eelmise perioodi hõive suhtes. Ja võib öelda, et enamus voogusid on tulnud tegelikult eelmise aasta seisuga tagasi, ütleme, buumi eelsele tasemele. See, et hõivesse sisenemise määr on kõrgem kui hõivest lahkumise määr, siis see peegeldub selles hõivekasvus. Ja võib öelda, et töökohtade loomise määr, kuigi kahanes võrreldes 2011. aastaga, siis on ikkagi veel suhteliselt kõrgel tasemel. Ja noh, rahvusvahelises võrdluses võib öelda, et nii Eestis kui ka teistes riikides kipuvad tööturuvood olema suhteliselt madalad. Et see keskmine hõive kestus ühel töökohal on meil suhteliselt pikk. Et siis töökoha vahetamise määr taastus ka eelmisel aastal natuke üle 8% jõudis. Ja umbes natuke alla poole töökoha vahetajatest siis liiguvad varasemast erinevale tegevusalale. See ei tähenda tingimata, et nad teevad erinevat asja, aga lihtsalt teisel tegevusalal. Kas ma nüüd annaksin sõna edasi Nataljale, kes siis räägib tööjõu hinnaarengutest? Tervist ka minu poolt. Kõigepealt alustame siis töötute reservatsioonipalgast ehk selle palgamäärast, millega tööd on nõus tööle asuma. Ja siin on ka toimunud aastaga arengud. Eelkõige töötute palgaootused suurenesid kõikide praktilist rühmade hulgas. Ja kui need grupeerida kuidagi moodi, siis näiteks enam kui 600 eurost palka soovisid oligi 30% töötutest, mis võib-olla veel 3-4 aastat tagasi oli oluliselt väiksem ja isegi ühe aastaga see osatähtsus, nende töötute osatähtsus on tõusnud. Päris minimumpalgaga või
alla selle on nõus tööle asuma ligi seitsmendik ja see osa tähtsus ligi 5% punkti vähenenud aastaga. No selline ootuste muutus ühtepidi loomulik ja peegeldab nii keskmise palga kasvu arenguid, mis aastaga toimunud, kui ka hinnakasvu, mida ka töötud tahavad juba palkaga nõutava palkaga kompenseerida. Teistpidi selline vähenev vaba ressurss töötude näol selle hinna või palga osas tähendab ka seda, et odavat ressurssi on jäänud vähemaks ja isegi tööandjad, kes teevad oma plaanid, peavad arvestama sellega, et olemasolev vaba ressurss on kallim. Samas no siin paistab silma ka võib-olla mingid soolised erinevust, kus näiteks ka kõrgharidusega või keskeriharidusega meeste palgasoovid on oluliselt kiireme kasvu teinud võrreldes naiste omadega ja on ka taseme poolest kõrgemad. No see on juba natuke teine teema. Mis puudutab keskmise kuupalga arenguid, siis teisel poolaastal iseenesest pisut positiivsema tasakaalukama arenguga võib pidada seda, et palga kasv ei kiirinud. Veel pool aastat tagasi me avaldasime siin mured, et äkki kõik need streikid ja nõudmised leevad väljundid sellest, et palga kasv võib kiirineda. Palga kasv jäi sinna 6% juurde, aastakasvu juurde, mis on enam vähem võiks olla ka pikemas perspektiivis palgakasvu määr. Kuid samas, kui vaadata selle numbri taga, siis seal on palju ka ikka kõhklused jäävad ülesse. Et palgakasv ei olnud ühtlane, nagu ka paljud muud näitajad. Eristumine oli nii riigi kohaliku sektori vahel kui ka Eesti eraettevõtte, välismaa eraettevõtte vahel kui ka tegevusalade lõikes. Ja kui nominaalne palga kasvu suurus võib-olla ulatus juba või ületas juba kõik seni olnud numbrid, siis reaalselt palk, kuigi ta on viimase poolteist aasta jooksul kasvanud, ta on ikkagi veel buumieelsel tasemel. Tegevusalade lõikes on selline ebaühtlus, tähendab paraku ka seda, no siin on tabelis toodud ka siukest ekstreemumitega võrdlused, alati nad ei ole sama kvartalis juhtunud erinevate tegevusalade jaoks, kuid iga tegevusalale on olnud oma ekstreemum nii maksimum kui miinimum. Ja kui ka selle tabeli peal vaadata, siis on näha, et üks kõige paremini palga osas kasvav tegevusal on elektrienergia, gaasi ja nii edasi varustamine, mis on suuresti siseturule orienteeritud tegevusala, mis on suuresti peegeldab võib-olla selle olulise tööturu osakaalu ja kergus, millega võib need palga tõstes need kulusid ka edasi hinnasse kasva. Ehk laias laastus selle taga ongi elektri hinna kasv, mis selle ajal toimunud. Buumi tipust kuni viimase perioodini on need palgad kasvanud 25% ja viimase aasta jooksul on 9% kasv, mis on selgelt üle keskmise. Üks tegevusala, mis on samuti näidanud palgakasvu, on näiteks tugeva palgakasvu eelmisel aastal on ehitus, palgad kasvust 11%. Siin nende erinevate varasamate tasemetega võrreldes see areng ei olnud võib-olla nii tugev ja ehituse puhul võib öelda, et palgakasv oli enam vähem kooskõlas nii lisandväärtuse kasvuga kui ka kasumite kasvu taastumisega sellel tegevusalal. Kuid ka siin tabelis paistab teatud kulk tegevusalased, kus palk ei ole veel ka nominaalist taastunud, ütleme, kriisi eelse tasemel ja kahtlemata on seal natuke tugevamad need palgasurved. Avaliku halduse või hariduse puhul me neid võib-olla tunnetasime rohkem ka läbi eelarve kooskõlastame protsessi,
kuid praegu võib öelda, et need erinevust või divergents või tegevusalade lõikes on suurenenud ja alati see ei ole hea näite, sest tugevat lainetus annab tunda ja võib-olla mingi rahul olematus oma palkaga ja on tugev mõnedes tegevud alades. Üldis arengute osas unustasin veel ütelda, et noh, ka maksude muutmine või maksumäärade muutmine avaldas teatud mõju, et kui eelmise aasta keskmine palk kasvas 0,6%, siis netopalk kasvas sellest veidi vähem, mis tähendab, et efektiivne maksumäär on tõusnud, sest käesoleval aastal see kindlustus, töötuskindlustuse määra alandamine toob kaasa selle, et netopalk kasvab veidi kiiremini kui brutopalk. Ja kui konkreetselt palganumbrist minna edasi palgasurveteni või võimaliku inflatsiooni ohtudeni, siis kahjuks tuleb tõdeda, et eelmise aasta esimesel poolaastal jällegi me siin arvasime, et võib-olla teatud nende kasvu lähenemine, kasvumäärade lähenemine tootlikkuse ja kulude kasvu osas tähendab, et kohe taastub jälle tasakaalukam areng. Aasta teisel poole ei leidnud aset ja tööju ühiku kulu kasv kiirenes. Aasta kokkuvõttes võib öelda, et kui kogu lisandväärtus suurenes aastaga nominaalis 6,6%, siis palgafond kasvas 8,8%, mis no siin tumedal alal paistab, et ühtlasi tähendas ka palgafondi osakaalu suurenemist. Ja iseenesest selline väike areng ühe aasta lõikes, kus majandus kas, mis see IMF-ile nimetas seda habras või rabe või mis see umudne sõnumus oli, et majandus kas jälle pidurdas ja palgakulud on inertsemad ja iseenesest ei pruugi veel tähendada midagi suurt ja traagilist, kuid suureks küsimuseks jääb, kuidas toimub edasini kohanemine. Kui SKP kasv, välisnõudluse kasv ei taastu nii kiiresti kui seni veel arvatud, siis paraku tähendab see teatud survede kuhjumist ja ettevõtjad kas üritavad seda hinna sisse edasi veeretada, ehk siis ohtu inflatsioonile või hakkavad kärpima taas tööjõukulusid. Mõlemad on negatiivsed arengud, kuid mõlemad on riskid. Praegu see risk ei ole nii tugev, nagu ta oli aastas 2008, kuid ei ole olematu. Ja siin on eraldi toodud ka töötleva tööstuse. Kasvame töötlev tööstus on kõige kiirema reaktsiooniga tegevusala, sest otseselt välisnõudluse pidurdumine, ekspordi kasvu pidurdumine või lisand väärtuse lausa langus, mis töötleva tööstuses olnud eelmise aasta lõpus, tähendas ühtlasi ka seda, et isegi kui uskuda need etunumbrid, et võib-olla hakati ka töötajaskonda kärpima, siiski lisandväärtus hõivatu kohta töötlevas tööstuses ja palgafond töötaja kohta, nende vahel olid käärid, nad on olnud võrdlemis stabiilsed terve aasta jooksul ja palgafondi osakaal lisandväärtuses taas kasvama hakanud. Tase ei ole veel väga kõrge, aga trajektoor või see tõusunurk on võrdlemisi järsk. Ja kokkuvõtteks tahaks veel kord natuke üle korrata, et hõive küll kasvas, kuid kasv ei olnud sama ja seal mitme näitajate vahel, mida rohkem struktuuri jälgida, siis peab tõdema, et pigem sisenõudluse teeninduse sektori hõivatud osakaalu suurenemine pikemas perspektiivis võib olla isegi meie eesmärk,
aga niisugune kiired muutused aeglustuva ekspordi taustal paraku tähendas teatud survete esinemist. Tööjõukulude kasv ületas tootlikkuse kasvu, mis noh, keskpanga jaoks on siuke muretsemise koht või vähemalt kindlasti koht, kus silmad peal hoida, sest siin on võimalik positiivne lahenemine, aga on teatud riskid. Väga palju on tähelepanu pööratud, no, millest Orso rääkis pikaajalisele prognoosile, sest paraku mõjutab ta meid pessimistlikumaks meie pakkumispoole osas, eriti pikas perspektiivis, mis ühtlasi tähendab ka seda, et peab rohkem senisest veelgi enam pöörama tähelepanu olemasoleva ressursile, see on nii töötu mitte aktiivsete näol, kui ka need, kes on rakendus leidnud nende tööjõu arengu läbi võib ainult tõsta seda lisandväärtus, mille, mis on enda töö tulemusena valmib. Ehk ei ole siin võimalik ennast vabaks lastega puhkusele asuda. Iseenest situatsioon on veidi pingestunud, kuid ei ole lootust, tahaks loota. Ja siin on täna meie...